Pria ini adalah pelatih hewan sungguhan. Saat waktu bermain sudah habis, maka ia langsung memanggil satu persatu hewannya untuk masuk kembali ke dalam kandang. Dan tanpa bantuan, mereka sudah dilatih untuk pulang secara mandiri. Lihat bagaimana anak kucing ini bahkan menutup pintu kandangnya sendiri. Tapi tunggu sampai kamu lihat yang selanjutnya. Entah bagaimana caranya si pria bisa melatih seekor anak ayam untuk bisa melakukan hal yang sama seperti anak kucing tadi. Jika dilihat, anak ayam itu bahkan belum berumur 1 bulan, tapi dia sudah mengerti caranya masuk ke kandang tanpa dibantu sedikit pun.